Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Dumelani absheni mulweni, good morning, good afternoon. Ndiyabulisa kananjalo babukeli bethu. Ndiphinde ndabuya ke njengoba nisazi igama akhona ntamnandi ndiphuma phaya ecofa imvaba. Ndiyamndodwa ke namhlanje ke ndihamba nendwendwe lethu elizawuthi lizazise kuba ngubani waphi lidume ngantoni. Masibulise kuni nonke babukeli emakhaya othethayo namhlanje ngoAphiwe wakwaHolo eCungcwini edutywa eEastern Cape owaziwa ngegama udlula bedlala emculweni kaMaskandi kwicala lemfene. Enkosi. So futhi ngasicacisele banzi kuba ngubani udlula bedlala. Njengoba besenjilo siswami udlula bedlala ngoAphiwe wakwaHolo wase Eastern Cape kwindawo ekuthiwa kusedutywa eCungcwini. Ewe. Iminingi kadlula bedlala. Iminingi kadlula bedlala. Udlula bedlala andiqalanga uba udlula bedlala ngondilapha emculweni. Ngisuka nayo ekukhuleni lento kadlula bedlala ligama ndalinikwa ngutata. Ngenjongo ke xa ndimbuza zokuba injongo zakhe yena urhalela ukuba ndibe ngumntwana awehlukileyo kwabanye abantwana. Kubonakala uba ngela xesha labo otata lokuzala kwabo abantwana babengamameli babechivela, so yena injongo zokundithiya uba ndibe ngudlula bedlala wayerhalela nokubana ndingadlali mna ndibadlula abantwana abadlala njengoko ndisenza nangoku. Okay, so umculo wakho ke uqale nini njengoba sithi ba umculo ukhule uthanda? Yes. Umculo sisi ukucula mna ngokuna kwam ndiqale ngo-2017 kodwa ngo-2017 ndandisenza i-single tracks ndazokhupha i-album ngo-2018 eyayinesihloko esasithi Umtholampilo. Ndaphinda ngo-2020 ndakhupha i-album yesibini ndihamba nomninawo Mpetha Matikazi eyayinesihloko esasithi Wakhile uJose. Ndaphinda ngo-2023 which is last year ndakhupha i-album yam ethi Gxotha Itshomi Emzinam which is ke ngoku yile yogqibela lo album leyo. So ke njengoba musithi sokhuphe i-album ngaba bakhona na abantu busebenze nabo kwezi album sozikhupheni? Wesisi kwi-album yoqala ndisebenze nomfana kuthiwa nguChuma wakuGatyana owaziwa ngegama uDida Bathakathi noMaguntu wasedutywa. Ndasebenza kwistudio ekuthiwa ndisilibele igama lestudio kodwa umnikazi westudio yayinguSamtha umnikazi westudio. Ngo-2020 ndenza i-album yesibini kwatata omkhulu uNobumba Emfuleni eRC Music. Then le yesithathu ke ngoku engeyogqibela kwezi sezikhona ndiyenze eRhawutini yona eJoburg. So ke ukujembe ke ukucula neso ziyezathini i-challenges oye wadibana nazo endleleni? Sisi ezona challenges endihlangane nazo apha emculweni andifuna ukuphosisa umculo abamameli bawo bayawuthenga bayasapota kodwa ke ngoku eyona nto yazothapha kamva ndabona uba iyandibulala apha emculweni kukudluliselana ngengoma. Kukhona igroup i-WhatsApp groups apho ephiswa kuzo ingoma, so uthi ukhupha ingoma ukhupha i-album uthi uthengisele umuntu abemnye uthi uyafika seyigcwele ilokishi yonke lo album leyo bayasherelana abantu. Iyona nto endichallenge kakhulu apha emculweni yona leyo. Okay, so ke njengokuba ucula neso zeziphi indawo wakhe wacula kuzo waye waqonda uba asoze uphinde uzilibale? Njengoba ke sisi ndingumhlali walapha eKapa ngenxa yomsebenzi izindawo endiqonda uba zinenkxaso ndicinga uba fam noba utsho lo mbuzo wakho ziindawo ezifana no-Site C oStellenbosch kuba ke ndihlala apha eStellenbosch bayandisapota kakhulu abantu balapha eStellenbosch. ooMadanon oLanga zizona ndawo zizona ndawo engasoze ndizilibale ezo ezindixhasayo kakhulu xa ngabe ndiphefoma khona. Okay, so ke njembe ucula wedwa okanye bakhona abantu ocula nabo? Ukucula mna nasekhaya ndicula ndedwa mna sisi wam. Ndithi ke ngoxa ndiyophefoma ndinazo ke ngoku ii-dancers xa ndiyophefoma. Okay, so kulo mculo wakho ke ukuthi musithi uba ungumculo kaMaskandi ingaba usebenzisa i-guitar or? Ndisebenzisa i-guitar which is i-lead guitar
ndisebenzise i-bass guitar, ndisebenzise i-costina, ndisebenzise i-drums, ndisebenzise i-keyboard. Zizo zi-instruments endizisebenzayo emculweni wam. Okay, babukeli bethu njengoba nivile nani ke babe sinayo umculo kaMaskandi, indwendwe lethu elicela uMaskandi, saphinde sibuye kwakhona. Babukeli bethu siphinde sabuya kwakhona. Njengoba ke ube sikubonile kumakhasi okunxibelelwano, of course izinto ziyatrenda ngoku. Sikubonile uphethe i-award, ngaba uye wayifumana njani? Sisi enyanisweni akulophupha kuyinyaniso sisi i-award ndiyifumene sendinegama elitsha ngoku kuthiwa ndingutata 24 Best isiXhosa Award winner ligama lam elo. Sisi besine competition ebesinayo kwiThemsile Entata kwiThemsile Enthandi Awards beselusikisiki usikisiki college. So besingabantu kwi-category yami i-best isiXhosa besingabantu abebeyi-15. Then mna ndibe ngu-number 1 out of lo 15. Ndafumana i-award yam nge-20 kaJuly, which is kule Saturday sisuka kuyo. Fumene kanje. Abaculi bakaMaskandi baninzi ngoku ne. Yintoni into eyenza uba nenze uMaskandi abe popular, because most of uMaskandi ba popular ngoku apha eSouth Africa. Ngaba loluphi utshintsho nalenza? Sisi utshintsho esilenzileyo. Xa ukhomparisha uMaskandi wethu wangoku noMaskandi wakudala. uMaskandi wakudala wawuthanda, andithi wawurong, wawuright now, but babethanda kakhulu ucula ngezinto ezidibene nenkomo, nentsebenzo, nentontoni, zonke nje ezazinto zakudala, which is yayilixesha lazo ngelaa xesha. Ngoku uMaskandi wethu wesimanje manje. uMaskandi wethu sicula ngezinto zangoku, into ezidibene nothando, kakhulu uthando, ingoma zothando. Abantu bathanda kakhulu into edibene nothando. Kahle iyona nto esifike nayo. Sifike notshintsho olukhulu kwicala lokuba asicule ngezazinto zakudala, sicula ngezinto ezenzekayo ngoku. Wasithi nanku umntana uqala ufuna ucula iphupha lakhe, mhlawumbe ufuna ucula uMaskandi, ungamxhobisa ngelithini na? Into yokuqala kwizo zonke izinto sisi, xa ngabe ufuna uba ngumculi akukhathaliseki noba uzawucula eyiphi genre, funeka kuqala uthanda isikolo. Sikolo number 1. Izinto ezininzi ezisibethayo singabeculi kukungafundi. Xa ngabe ufundile, xa uzawuqala uMaskandi, in fact xa uzawuqala emculweni noba ngomphi na umculo, funeka uqiniseke ngoba uyile esikolweni. Okokuqala kuya emailwa, kusetyenziswa ii-laptops. In order to uqashwa wena kuqala funeka uqala ube khona online kuzo zonke nje iinkundla zokuxhulumana, funeka ufumaneke, which is ke ngoku loo nto ifunayo isikolo. Yiloo nto kakhulu engumqobo endiqonda uba fama ndingamxhobisa ngayo uba kwizinto zonke funeka uqale ngesikolo, wawugqiba wena uzame ndlela zonke uzinxulumanise nalo mntu ucinga uba famba wenza le nto ufuna ukuyenza wena, okanye mhlawumbi le genre ufuna ukuyicula wena. Andiyanoba mhlawumbi ndiphendula umbuzo wakho nasisi. Babukeli bethu njengoba nivile ke niyazi mos sonke amaphupha wethu awafani. Xa mhlawumbi ufuna ukuphuhlisa iphupha lakho phambili, isikolo sibeke phambili, njengoba bhuti nawe sowutshilo uyaphangela, uligqirha, ungumculo, so ezo nto uzibhalansisa njani? Sisi okokuqala masiqale kule ndawo, yonke into inexesha layo, ndikholelwa kuloo nto. Ngexesha lokubheka emsebenzini ndibheka emsebenzini, ngexesha lokuba ndinyanga abantu endlini ndihlala nabantu ndinyanga abantu, ngexesha lomculo. Kodwa ke ngoku naku kwenzeka mna ngokuba emculweni ndinaso isertificate sokucula. So xa ndifola ndifuna umsebenzi, kwi-CV yam ndiyasifaka isertificate somculo ukwenzela into yobana kuzoba lula xa ngabe ndisithi ndiqashiwe kuloo ndawo ethile ndikwazi ukucela ke ngoku. Umzekelo ngeli xesha besibhekela isikisiki andikhange ndifumane ingxaki mna emsebenzini because ndiyaziwa uba umthetho wam ndingumntu oculayo. Andiyanoba uphendulekile nasisi. Babukeli bethu njengoba nizivele nani, so bhuti wam ungathanda ushiye omphi umyalezo kubabukeli bethu? Into endingayishiya kubabukeli ndicela kakhulu nisixhase, ningaxhasi yedwa udlula bedlala. Njengoba ndisitsho mna ndingodlula bedlala, ndicela inkxaso kakhulu, nisisapote singabaculi, nisiqeshe kwimicimbi yonke nje imicimbi eniyenzayo efana equka abantu efuna ukonwabisa abantu, nisiqashe
nisithenge umculo wethu xa ngabe sikhuphe ama-CD nithenge umculo wethu sizawukhuliswa nina siyonto ngaphandle kwenu sixhomeke kuni. Enkosi. Abantu bangakhona abantu abanomdla abafuna ukutsalela umnxeba mhlawumbi abafuna iingoma zakho bangakufumana kweliphi ikhasi lonxibelelwano? Ndiyafumaneka sisi kwi-calls. Inamba yam ndingayishiya inamba yam. Inamba yam 060 410 2211. Ndingayiphinda 060 410 2211. Inamba yam yomnxeba leyo. Kanti nakuWhatsApp ndiyafumaneka kuloo namba. Ndiyamsebenzisa ke noFacebook. Ku-Facebook page yam Dlula Bedlala ubhekele uthi Amathemba Wabo. Naku-YouTube ingoma zam ziyafumaneka. Uyakwazi ukubhala Dlula Bedlala ubhekele ubhale Dlula. Nakuzo zonke nje indawo zokudownloada uyafumaneka umculo wam. Enkosi. Babukeli bethu siyabulela kakhulu ke ngexesha leni. Of course ngiyasazi mos sicela sisubscribe kwi-channel yethu Siveze Khona TV on YouTube. Danko.